Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar Rohang cóoror Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora beggún bála aramot asó bóli acá gorómor. Toi yián tó asé, beca beci báiyainde sual gorí aiyéra. Toi kessú onoráre screenshot mariyóre Telegram or mazé ziín hotókkun age fotó dilam. Toi inor babote de asé murubbi ókkole hoi aiyér, ín hoçé óiye de, hoçé maijjé de, en hoór. Toi hás gorí gella hailla 12 tarikor din military hókumote endilla gorí maijjé de. Ki okto de Mrauk cóor diniyan eriya, duni cóoror mazé lagatar maijjé, endilla gorí Mog mara moijjé de. Telegram ot de asé, channel asé de, military channel, Mogor channel asé de, inot de baki giyé. Hétolla onorálla de asé fotó beci gorí no aniyóre screenshot mari ainnóm de. Beci mara hoilé beci mara moijjé Mog. Ki okto de Mrauk or mazé gella hailla 12 tarikot military hókumote zet penillo maijjé de eriya. Inor screenshot mari ainní dibo. Kiyólla añárar Rohingyar group bac no faniri. Tar bad baki macállah kúcir hóbor. Bangladecor mazé yó gella hailla election óiye. Beci cúndor gorí. Public e zendilla saá endilla gorí óre de asé election de asé cúndor gorí óre óiye. Te election ibár mazé de asé macállah tabarakallah. Bangladecot de asé BNP hoó de ibá ziti giyé goi. BNP hoó de ibáye 209 seat faiyé. Ar de asé zibá Jamaat Islam asé, ibáye de asé sirif 59 seat faiyé de. Hétolla hár duniyaittú de asé welcome zanar. BNP de asé zibá president asé, chairman asé. Te hás gorí beci kúcir hóbor zanar hár ekkán decottú. Ibáre zibá BNP de asé president, chairman Tarekur Rahman, Khaleda Ziar fuariya. Toi ibáre beggúne hár decottú mubarakbad zanar. Te endilla añárar Rohingya yó de asé beca beci mubarakbad zanar de dahá zar Twitter or mazé. Toi dua goríba incállah. Añárar Rohingyare de asé, ibáye de asé official channel or muúntu aiyóre de asé, Rohingyar mosola zetodin de asé hól no, etodin fán de asé Rohingyare wafes Arkanor mazé, Bormar mazé duñrai no dibo buli hoiyóre yián de asé hoi diyé. Toi incállah dua goríba, añárar mosola gán zen niki hól ó. Toi alhamdulillah, kúcir hóbor. Toi dua goríba eddúr diya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mosola. Te alhamdulillah, Arkanor mazé yó de asé ódode ham soler. Añárar Mondu, Busidong, Rasidong, inor mazé yó de asé ódode ham soler. Mehénnot gorér. Añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr báiyainde ducmon loi ódode mukabela yó gorér time to time. Toi ar bad baki endilla Arkanor oinno oinno zagar mazé yó Mrauk de ódekka okto no, hár zagar mazé Mog koum hoó de ibáre, Mog bagi hoó de ibáre endilla gorí maredde. Military hókumote Israile de asé Filistinore maredde, yáttu aró beci marer añár andaze. Toi bad baki in de asé no aní, no tuli de kiyólla, guru hudda baci zaibo yátolla. Ar hás gorí Mog hoó de ibá añárar main ducmon, añárar koumore maroiyar bútore ek nomborot Mog. Hókore loféloinna, koum loi koum loiyóre de asé hoijja lagai doinna, fosad lagai doinna, íba óilde military hókumot. Toi bad baki onora añára mehénnot gorí ze rasta loi hókka rasta íbar mazé fottí zon zai faribólla buli. Ar entezar gorí, acá rakí, ankorib thaimor mazé ICJ kourtottú de asé añárar fáisala yó de asé niyelibólla buli. Ar yiáno no tháriba de ki, yiáno no báfiba de ki, mor Rohingya zati ókkol, Bangladecót hókumot zibá aibá aiyók, zendilla niki yar age añáráre gorib maincór zerfuaindóre zamaiye mariyóre duñrai de de, añárar decór mazé dekkí. Zendilla duñrai diyé endilla, noóite adá din, noóite ek dinor bútore abar zagói fore honó bisar salis sára. Kiyá zamai tuañgor de tolla buli. Yíayo yar age añára Ruáinggare ódode endilla duñrai diyíl de. Kintu yián no tháriba incáalla. Te alhamdulillah, aró bála de asé, añárálla uggúa de asé, intelligent, ar de asé beci brave uggúa de asé, añárar BNP ehón de asé bút faiyé. Toi Ruáingalla de asé beca beci ham goríbo buli hoiyé. Toi endilla de asé Ruáingar mosala ye zetodin hól no, etodin fán de asé Ruáingare wafes ye no dibo hoiyé. Toi incállah dua goró, hár ek zagattú de asé, hár ekkán dorozattú de asé, añárar mamela sáf gorí aiyér diyan dahá zar, hok faiyum diyan. Toi dua goríba eddúr eriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Endilla de asé, ziba añárar Ruáinga zatire mariyóre fúroinna asé. Ibare ódode añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr báiyainde marat asé. Toi yián de asé onorare zanai dir. Kiyólla, hás gorí ICJ court-or hearing baade óite añára nizam mari giyí goi. Toi kintu añárar báiyain zin Arkanor zobinor mazé Arkan Rohingya Salvation Army asé, itara nizam mari no za. Itara ódode mehénnot gorér, mukabela yó gorér, zalem Mog bagir loiyóre. Toi endilla yar age yó onora deikkó, hás gorí BNP-r dhoóñr dhoóñr montiri ókkole añárar Arkanor mazé Arkan Rohingya Salvation Army self defense goijjé de yíanolla buli, nizor zatore basaibólla, nizor maa boinaindore basaibólla, lari ódde dol óiyore lamiyore mukabela goijjé de yíanor mazé beca beci maincé hóraf party buli hoiyóre hoil. Kintu éttor mazé onora deikkó, uggúa BNP-r neta duniyaittú giyé goi, endilla areggúa neta asé né naki hoitó no fari. Toi duwá de asé Bangladecór BNP-r netar bácon deikkílam, boithókor mazé hoilde. Hóde nizor maáre bóinore mari féler, maitte maitte honikka no basaror. Muúntu tíyaiyóre defense goijjé de yíanoré de asé tuáñra eñte dháng goríyore hóraf party hoói no faribá. Háfes Ataullah hóde íbaye endilla goijjé de, endilla nizor maa boinaindore basaibólla lari ódde dol niille de, íba hóraf party no. Eén hoiyóre de asé añárálla defense goijjíl de ódode BNP-r neta ókkole ín monot raká foribó. Yátolla incáallah acá gorí de ki añárálla beca beci ham gorí zaibó muúntu BNP ye. Toi onorá yó dua goríba, Allaye rahámot dibolla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.